Meie selle ettekande pealkiri on siis Õnne ja vabaduse tunde tähtsusest keeleõppes. Ja meil on väga hea meel, et me oleme just viimased esinejad. Et ennem kui me veel selle õnne ja vabaduse mõistete tähtsusest nii meie töös kui ka laiemalt siis hariduses lahti mõtestame, ütleksin ma neli sellist mõtet, mis kogu sellest loovuskonverentsist tänaseks väga meiega haakus ja meie tegevust, meie oma tegevuses arvestame. Et esimene mõte oli Paul Collardilt, kes rõhutas, et koolisüsteemis on väga vähe tähelepanu pööratud sellisele mõistele nagu learning to be, et olla. Et kui õppijana ma ei tea, kes ma olen ja ma ei oska olla, ehk siis olla endana, ennast tunda ja käituda, siis mul on väga raske uut infot vastu võtta, töödelda ja seda edasi kanda või et see mulle üldse meelde jääks. Et see oli kindlasti esimene mõte, mis meiega nagu väga haakus ja mis on meie keeleõppe lähenemises esiplaanil, et õppija enese tundmine on see, millest meie alustame. Teine mõte, mis oli ka poolilt, tuli sellisel kujul, et oluline ei ole niivõrd, mida õpetada, vaid kuidas. Ja kui meie tegeleme keeleõppega, siis see tähendab seda, et mis tahes võõrkeel. Rootsi, inglise, saksa, prantsuse, eesti, hiina, islandi. Et see keelesüsteem on ju teada ja see on raamatutes kirja pandud. See koosneb sõnadest ja reeglitest ja grammatikast ja hääldusest. Väga oluline on aga, kuidas sellele lähenetakse, mida sellega tehakse. Ja see on teine aspekt, millega meie väga pühendunult tegeleme. Et see kuidas oleks selliselt üles ehitatud, et õppija oleks õnnelik ja vaba, kui ta omandab uut keelt või uusi teadmisi. Siis Tiit Lepp, kes oli siis Lüllemäe kooli direktor, ütles sellise hästi lihtsa lause, et unustage reeglid. Et selleks, et loovus saaks avalduda ja selleks, et me saaksime tunda ennast õnneliku ja vabana, on vaja meil astuda üle reeglitest. Ja see tähenda üldse reeglitest ühiskonna või riigimõistes, vaid kõigepealt me peame üle astuma nendest reeglitest, mis me ise oleme endale loonud. Ja need mõttemustrid ja käitumismustrid ja hoiakud, mis meil tegelikult ise takistavad, tihti loovad olla. Sest just kui tahaks, et oleks perfektne, et oleks mõõdetav tulemus, et oleks kindel teekond, et oleks lähte ülesanne hästi täpne. Aga siin kohal võib öelda, et see on sarnane selle mõistega, mida kasutas Ulla Viklund, et see on see obeyed või obeying creativity. Ehk siis selles võib loovus avalduda, aga paljude reeglite väga täpse lähteülesane, väga täpse tulemusega seda loovust tegelikult tapetakse. Et see inimene ise ei saa valida ja ta ei saa tunda, et ta on selle protsessi looja või kaaslooja, mida meie näeme siis koolisüsteemis ju eriti tihti. Et see struktuur on natukene liiga struktureeritud, natuke liiga jäik selleks, et see loovus sealt valla pääseks. Ja need on need põhilised mõtted ja ettekanded, mis siis kõige rohkem resoneerusid meiega. Ja mina räägin siis mõne sõnaga sellest õnnelikkuse poole tähtsusest ja siis Ott räägib vabaduse poolest. Ja kuna meie ettekandele ei ole eriti pikalt aega antud, siis me teemegi hästi lühidelt ja räägime hästi üldiselt, miks need meie jaoks tähtsad on. Ja need, kes on kirja pannud ennast meie töötuppa, saavad siis seda ise kogeda. Ja õnnelikkuse koha pealt oleme meie lähtunud sellest, et me oleme ise mõlemad taustalt prantsuse keele õpetajad ja pikalt ka koolis töötanud. Ja ma võin enda kohta rääkida nii palju, et kui ma tean, milline ma õppijana olen, ma tean, kas ma õpin pigem vaadates, kuulates või tunnetades. Et visuaalne, auditiivne või kinesteetiline õpitüüp, mis ilmselt on teile tuttavad sõnad, siis
Ma saan valida ja teha sellised õppeülesandeid, mis haakuvad minu õpistiiliga. Järelikult ma tunnen ennast hästi ja ma olen sellest protsessis rõõmus või õnnelik, sest et ma saan teha sellisel moel seda õppeülesannet, mis mulle sobib, aga mind ei sunnita või ma ei pea tegema nii, nagu õpetajale sobib või üldsusele sobib. Et see on nagu esimene selline aspekt, mis on hästi pisike ja seda ei ole üldse raske teha ja ka oma tundides arvestada, aga tihti peale seda lihtsalt ei arvestata. Ja ei õpetaja ise ega õpilased ise ei ole kahjuks teadlikud, et milline õpistiil neile just sobib ja millega nad tahaksid tegelikult seda oma isikupära ja loovust rakendada selles õppetöös. Ja no teine on näiteks, et kuidas ma haaran infot, et on õppijad, kellel on vaja rohkem aega, on õppijad, kes on kiired. Ja kui rääkida sellest tasemest, et kui ma olen aeglane, mind sunnitakse tegema kiiresti, siis ma ei tunne ennast hästi ja vastupidi ka, et kui ma olen kiire mõtleja, siis ma tahan juba edasi minna, ma tahan midagi muud teha, aga mind pidurdatakse ja ma ei saa, sest et see rühma üldine tempo on kuidagi selline keskmine, aga nagu eilsel päeval kui juttu oli, siis ei ole olemas keskmist õppijatega, keskmist lapsevanemat, iga ühel on oma isikupära. Ja see isikupära tuleks teha nähtavaks selliselt, et õppijad ise teaksid, kes nad on ja õpetaja oskaks seda arvestada. See mõte ei olegi selles, et õpetaja peab ükshaaval suutma kõikide isikupära arvestada, see ei olegi mõeldav. Küll aga saab õpetaja teha selle töö, et õppijad ja selles mõttes teadlikus tõuseks endast kui õppijast ja see tegevus, mida nad teevad, oleks rohkem nende individualistlikud vajadustega seotud. Et sellest tekib kohe väga märgatav õnne ja rahulolu tunne kogu selles protsessis. Kas ma oskan juba kirjutada ja soovin tegeleda vaid kõnelemisega, et meie keeleõppe lahendustes, mida me hiljem tutvustame siis rohkem ka töötoas ja mille füüsilised mängija raamat on ka siin teile pärast tutvumiseks, tegeleme hästi palju sellega, et